Shalom. Dihamu amanami inanami maradusude akaruas na dibagas nade tamulai ma parningkota di Sadarion dari Minggu tanggal 10 Mei 2020. Sebelum kita mulai, martang yang nahoho manita di bagasan orang tadi. Amin. Mari kita yang buku nomor 14 ayat 1, ayat 2, nomor ayat 6. Situ turun memuji di bata
Patik ni dibatasi hang menurut tadi minggu kantate sadarion dienet siang sada Petrus di 2 ayat 10 itu. Marhapat tunon mahamu tusa sude haholongi ma kadongan hadiari malibata pasalak maraja atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulaon na hobar tu patikmi. Amen. Maredehita sian buku ede nomor 432 ayat 1 tambah 2. Potima dusat tanah gudang itu adupan di debata martangi yang mahita ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala ama para siroha dang lomorohami dah hamatian ni pardosa mulak manian parjahat itu madikon dalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham alani i umbai dipangido hami sai sudati matoru-torum asa unang mangonai betu hami. Sai sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham. Sai pargugoi mahami asa margugo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
baga-baga ni di bata taringot tu hasisani dosata. Songono dohatani Tuhan Yesus. Roma hamu tu au hamu akan aloja jalana sorat. Hupasonak pe hamu. Buat hamu ma au gaku tu hamu. Guruhon hamu ma sianahu. Ay nalabok doau jalana serep maroha. Asa dapotan hasonangan to dimuna. Ay nalambok do au gaku. Jalaneang do dohot nahu papor saton. Hasangapon ma didibatan na digijang. Amen. Maredehita sian buku ede nomor 127 ayat sada. Dengan doa nugu aleja Dia kana binar nami Sotar bunihon kodok ujungi Jojok suharto bamba enami Dirohani nasoku mandaro Hidoro Tuhati urona tinogumi Hatani debata turpuk di minggu kan tateon. Imana tersurat di 5 Musa bidu 30 sada. Mamuka maisian ayat 14. Rodi ayat 12. Hujahama dihita saluhutna tapayu tiutma di bagasan rohat tabi. Dungi Roma hatani Jahoba tu si Musa. Idama nungajupang ne ajalmu namate maho. Atong jauh masih Joshua jala jongjong mahamu di bagasan udung-udung parluhutani asa martona au tu ibana jadi lau masih Musa rap dohot si Joshua jala jongjong nasida di bagasan udung-udung parluhutani jadi tarida majahuba di bagasan udung-udungi di bagasan obun na marsi jongjong di atas pitu ni udung-udungi do marsi jongjong obuni. Dungi Roma hatani Jahuba tu si Musa. Idama nalau mudo ma akaho nalau mudo ma anggoho gabetop dohot aka opum hehe ma anggo bangsoon jalam marmainan mangihuton tu aka dibatasi leban di tonga-tonga ni tano si bongoton nai jala tadi konon nasida do anggo au jala oseon na do padan naung hubaini tu nasida. Jadi marsi gorgor marimasu di ari nasasadai mida nasida. Jala tadi konoku manasida. Jala padooku maho bohiku sian nasida. Asa suda nasida marhinamago. Yadung mangonai tu nasida akahinamago godang dohot agogotan maragam-ragam. Dohonon nama diari nasasadai. Nda manginona do akka hinamago on tu au alaso di tonga-tongaku di bataku alai anggo au toktongdo pada oku si tutubo hiku diari nasasadai ala saluhud hajahaton nabi nai ala naung marbalik nasida tu akka di bata siliban nuaing pe surat ton hamuma di hamu edeon jala ajarhon mai tu halak Israel
jala memehon tu bagasan pamangan nasida, asa edeon gabe si tidangi diau dopak halak Israel. Ia dungsahan nasida hubuan masuk tu tanon nang huwarihon hian tuo puna tanah hokaoran ni susu dohot si tuang niloba. Jadi dungmangan nasida jala kosuran maradu mok-mok marbalik ma nasida tu aka dibatasi leban jala masoba tu si. Alai toisan nama angkuau jala osiana padanna hubahini. Jadi ia dung manginona tu nasida aka hinamago bolon dohot hagugutan maragam-ragam ikon edion ma manidangi dopat nasida adang jadi lupai sian pamangan ni pinuparna atakas dohuta dahian tubuh-tubuh di rohana nau pina jadi-jadi ni rohana hian sadarion tagan sosahat dope nasida hubuan utano nau huwarihoni. Jadi di surat ton simu sama edion di nasadari jala diajar doi tuhala Israel. Ima sahatna martua maafkan atau mamihon hata di debatan jala no piausa. Amin. Mereka kita sian buku ide nomor 140 ayat 1 sampai ayat 2.
Tabigima tikting na masa di Huryata. Tabigima titing na masa doho dan yang masa di mingguta minggon. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma tusude ruas na mangihuton ibadah sadarion marhite live streaming manang siaran langsung di Bagas TV. Saya anggiat ma di bagasan hahi pason hita saluhutna jala turuas na marulang tahun di hari hatudubu dohot parsaripeon mulai hari Minggu sadarion tanggal 10 sahatu tanggal 10 bulan Mei tahun 2020 hami parhalado pasahaton. Selamat ulang tahun, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Titing na parjolo goar ni Minggu ima Minggu kantate endehon hamuma di Jahoba ende naimbaru napaduahon topik Minggu mangendehon haluaw nasian Tuhani menyanyikan keselamatan dari Tuhan. Napatuluhon Minggu keluarga. Di hari Minggu sadarion tanggal 10 Mei tahun 2020 di Patupa Huryata do Minggi keluarga di Ganug Bagas Tabe manang marhite siaran langsung atau live streaming. Laos di hari Minggu sadarion do hita pasahaton pelian bulanan tu bulan Mei tahun 2020. Manang bulan Januari sahat bulan Mei tuwak karuas naso pasahaton pelian bulan nadope. Tapasahat ma peliani di bagasan las ni roha bahen sangap di tuhata marhite amplop naung disagihon akasitua wiktabe tuganuk keluarga. Napaupaton titing na paduahon neng marbagas naing majalo pasu-pasu perbagason ma Panguli Gonggom Putra Anugrah Simajuntak Eskom anak niamata si tua sumihar si majutak nahinan tubuh di Inata Herlina Burusitumorang Sian Huta Jalan Budi Luhur Gang Rukun nomor 15 Huria HKBP Pagaran Nauli Resort Medan Millennium Distrik 10 Medan Aceh Dohot Orwanna Exaudia Presilia Sitohang Espam APT Boruni Amata Jalel Hasudungan Sitohang tubuh di Inata Lismawati Borusaragi Sian Huta Jalan Setia Baru nomor 10 Sayagul Huria HKBP Sayagul Resort Sayagul Distrik 10 Medan Aceh. Rencana pamasuk-masuon di hari Sabtu tanggal 27 Mei tahun 2020 maringanan di HKBP Pagarnauli Resort Medan Millennium. Tatang yakom ma anggiat di patulus tuhata sakap nasida. Titing na palimahon. Gerakan sosial tahap paupaton. Di Minggu tanggal 3 Mei 2020 nasalpu nunga di Patupa Huryata gerakan sosial marhite pembagian sembako tusude ruas dohot parhalado ni Huryata HKBP di Saintis. Ulauni di Patupa dung sipul pembagian sembako di Huryat tahun manang gerakan sosial tahap patuluhon. Mauliate ma tu debata siala dengan mardalan ulauni jala marhite jala mauliate ma di pasahat Huryata turuas akan napasahaton bantuan narikot tu ulauni. Titing na paunopon gerakan sosial tahap palimahon lintas dominasi gereja dan lintas agama. Di hari Senin tanggal 10 Mei tahun 2020 nanengro di Sakapi Huryata do Patupawon gerakan sosial tahap palimahon lintas dedominasi gereja dohot lintas agama. Pangurupioni di pasahat tuaka nasoruas HKBP Pagaran Nauli dohot tuaka na marugamo na asing. Tarlumuobi ma na maringanan di lingkungan ni gereja taon. Tatangyakom ma asaboy dengan mardalan ulaw ni asa gabi pasu-pasu Huryata dilihat porti. Jala tua karuas na naing pasahaton pangurupion di tahap palimahonon radido pe
hami aka situa ima di posko COVID-19 manang sekretariat ni Huriata Majalosa asa di pasahat tu nama karikotoni. Ruas aka na pasahaton donatur tu tahap balibaon nang masuk di mingguta sadarion ima na parjolo keluarga poparan opu Jeremy Hutahayan manang MT Hutahayan boru si majuntak ima sian week opat jenis bantuan uang tunai godangna 700.000 rupiah na paduahon ima keluarga M Panjaitan boru Lumban Tobing ima ruas week opat jenis sumbangan ima berbentuk beras godangna 100 kilo dalam bentuk 10 karung beras. Titing napapituhon Partangyangan wek di hari Rabu tanggal 10 Mei tahun 2020 di Patupa Huriata do Partangyangan wek diganup bagas tabi mamuka Mei jam 20 wib hobar tu acara naung disagi marhite situawik jala tapasahat ma pelian tu huria marhite situawik manang langsung tu huria manang melalui via rekening HKBP Pagaran Nauli ima di BRI ima dengan nomor rekening 0635 strip 0 sada strip 0 pitu 2 onom sia strip 50 strip 9 titing pawaluhon panitia pembangunan hombar tu program pembangunan ni Huriata disakapi do nanaing membangun rumah dinas pendeta resort di Tikeon nunga selesai be gambar dohot RAB ni jabu dinas atik BH adong sian tonga-tonga ni ruasta nanaing bersedia memborong upah kerja pembangunan rumah dinas asa dipasahat ma penawaran tu panitia pembangunan jala disakapi panitia paling lama ima tang sampai tu tanggal 17 Mei tahun 2020 nanaing ro ima batas ni tanggal penawaran ni titing pasiahon ruas nataba mulai minggu sadarion tanggal 10 Mei tahun 2020 nungagabi ruas ni Huriata ima keluarga Arjoko Siahaan inatai Deborah Christina F. Boru Harahap Nasida Binda Sian Huria HKBP Lumban Tonga-Tonga Resort Butar Toruan Distrik Saplonom Humbang Hasundutan Noaeng tinggal Nasida di Jalan Sunggal Week 5 Pinangidoma to Nasida molo hadir do di minggu tasaderon asa jongjong mole ate pak jadi songon aka donatur naung mangalehon pangurupion di gerakan sosial tahap patuluhon tong do di jahahon di jolonate ima na parjolo ima na menyumbang insinyur Lumbang Batu boru Tampu Bolon week 5 berupa uang tunai 500.000 rupiah na paduahon pomparan opu palti pakpahan boru Luban Gaul MPD ima sian wionom beras berbentuk beras godanga 100 kilogram na patuluhon opu mataniari si mangunsong boru si majuntak ima wek 5 uang tunai godang na 500.000 rupiah na paopaton ima B si mangunsong Dr. E boru si lain uang tunai godang na 500.000 rupiah na palimahon ima Ibu Sondang Purba dan Irwin Lumban Raja ima sian wik opat berbentuk beras 60 kilogram mie instan 3 kotak telur ayam 4 papan dan Lifebuoy 3 lusin. Napa onopon ima es yahaan boru silalahi ima sian wek opat berbentuk beras godangna 90 kg beras. Napa pituhon ima nyonya situa hapan jahitan boru sidaputar ima sian wek opat berbentuk beras 60 kg dan telur ayam 6 papan. Napa waluhon ima Lady Sianturi wek 5 berupa uang tunai 1 juta rupiah dan napasiahon ima Kasih Sianturi Sian wek 5 berupa uang tunai godangna 1 juta rupiah. Napasapuluhon ima keluarga MC Tompul boru Tukatorop ima sian wek onom
berbentuk Pepsodent 32 piece atau 32 kotak dalam bentuk per kotak. Dohot sabun Lifebuoy godangna 56 piece manang 56 biji. Dohot nomor 10 sada imasian Pemko Medan tajalo do masker godangna 100 buah. Jala nunga tapasahati di hari Minggu na lewat. Songon akka donatur na mga lehon tahap kedua nga dijagahon niya te di Minggu na lewat. Jala songon hari ni jahahom mamuse songon kondisi ni kewangan aka na mga lehan aka durung-durung kul tanggal 3 Mei tahun 2020 ima uang ni Huria godangna 110.176.145 rupiah. Ima hepeng ni Huria dohot godang ni Hamalauteon ima godangna 8.950.000 rupiah. Dohot hepeng ni pembangunan ima godangna 500.730.000 rupiah. Songon hepeng ni sosial Huria ima godangna tersurat mungkin di PDP 417.000 rupiah, seharusnya 4.710.000 rupiah. Dohot kas ni sekolah minggu godangna 2.500.000 rupiah. Dohot kas natu pusat ima godangna 14.850.500 rupiah. Songon pemasukan di minggu ta sahatu sadarion ima pemasukan ni Huria godangna 5.100.000 rupiah. Dohot pemasukan ni sian Hamauleteon ima godangna 100.000 rupiah. Dohot tu pembangunan 100.000 rupiah. Jadi total ni hepeng Huria sebelum pengeluaran ima godangna 127.925.145 rupiah ima hepeng Huria. Dohot Hamaulateon gabe berjumlah 1.050.000 rupiah. Songon kasni pembangunan ima godangna 510.750.000. Kasni Huriatta satu sadarion ima godangna 120.529.145 rupiah. Jala total na tabereng mungkin di PDF total nih hepeng sude Huria pembangunan dohot pusat dohot sekolah minggu sude tertulis di lembar PDF 610.702.145.000 rupiah. I kesalahan jumlah. Seharusnya jumlah hepeng ni Huriatta sude pungu dot pembangunan godangna ima 610.355.145 rupiah. Ima saldo ni total ni hepeng na adong di Huriatta dohot pembangunan saha tu minggu tanggal 10. Botima titing dihita buah-buah dihita, molati madihita, horas madihita salutna, salum. Maredehita sian buku ede nomor 453 ayat sada dot ayat 4 huhut papungupilian sada a dot sada b.
solo langsung mempenuhi hidup baru rohani. Saya doa umuri siana satu hari warni Tuhan tak Yesus hidup umuri warni Tuhan Olani do endeki Warni Yesus hidup baru rohani. Ali Tuhan debata amanami parguguna sohatu dosan namanopalangi doho tanoon say sodangi maroha dohot pikiran nami asa taruli hami di bagasan hatam lampatar huida hami belgani holongmu dohot huasom di bagasan ngulu namion marhite-hite goarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Huriani Tuhata na pinarhamaul ni debata tajakon mahata ni debata di minggu sadarion natar surat di pangukapon biddu 12 mamuka sian ayat 10 sahatu ayat 12 ima jamita tuhita di minggu kantate di bagasan tikion songonom mahatana dungi hubige maswara nagugu di banua gijang namadok nunga sahat nuaing haluaon dohot hagugoon dohot harajaon ni debatata dohot hamuliaon ni Kristus na ay nunga dipabali pangasungi na mangasungi aka haanggita arian dohot borngin di jolo ni debata nunga ditaluhon na sida ibana hinorhon ni mudar ni biru-birui dohot hinorhon ni hata na hinatidakkon na sida dang diparhamaul nasida hosa nasida rasi rasa mate dibaheni marlas ni roha mahamu akka banua gijang dohot pangisina marje amatanoi dohot laut ay nunga tuat sibulisitu hamu marimas situtu ay diboto otik nama tikina ido yanggo sahakna di hamu amanami dohot inanami ragam do rumang ni halak laho manggobarhon las ni rohana dong do halak alani las ni rohana laho mardalani piga-piga tiki imadalan na laho manggobarhon las ni rohana dang apala salay ala gudang do cara bui di bain jolma manggobarhon namacay demak pakilalan na sonari alayang go marhite turbugon tidok do satu cara untuk bersyukur melambangkan kemenangan imam marhite edde pujian jala isini edei ima ede namarisihon hamonangan ninna ido na digobarhon panura ni pangukapon di bagasan turbukon jala didok do disi ede hamonangon atong ise do namarporang molo hamonangon ise do namanaluhon ise do namonang adardo di ayat adorang so ayat 10
taida do disia manginang sian ayat pitu marbada do ninna naga dohot Mikael ima suru-suruan na adong di banua gijang laidak tuk ninna nagai laho manaluhon Mikael manang panurirang manang akka nasitong manang akka suru-suruan gabe bolong ibana ninna tu portibion gabe disomma ibana marhuaso atong ido habe parporangan marporang do saluna akka na porsiai maradupon sibolis dakpola ikon kontak fisik ay toddi do na marporang maradupon daging toddi do marporang maradupon gugo ni portibion alanina mo nanginin na maredde marlas ni roha aka suru-suruaninin na di banua gijangi maredde do sude ala nilas ni rohana akka na di banua gijang ninna atong behama hami ay sosaha do behami tu banua gijang ay tung dohonom mahami monang ay di banua tonga do behami so marujung do pengulo nami bohama bahenon monang hami hape di soddo pe rap dohot sibolis hami adong do pe guguni sibolis di portibion rap hudul hupa adup pami ay bohama tutu boy monang hami molo sosa do pe hami tu surgo dihamu amanami dohot inanami nunga takas di dok di ayat 10 dohot di ayat 10 sada dipukka do hatai lah madok nunga ditaluhon nasida sian hata nunga do parjulu molo hata nunga berarti sudah terjadi molo hata nunga dak pala siluluan molo hata nunga dak pola be annoni paimaon molo didok nunga berarti sudah ada jadi di portibi pe halak monang do dan ikut jolo merujung nguluhon manang na jolo modding kita gabi dohonon monang ayalan ha ay pardosa do pe jolma nga di hamonak ko Jesus dan ikut jolo di pay baru rohana asa gabi didok ibana na monang so tubu do pe auto portibion anggo Jesus nga di pay pardengganan jolmay doho di bata holan na porsia di ibana ima anon na dipasikop nguluna alani boy do habi monang hita sa liling mangulu di portibion jadi bohama muse di banua gijang anon dipasikop may alam molo di portibio kita dihamonak ko pelas rohatta adong do pe huaso ni sibulis na marharajaan di portibion ay sarupa may songon halak tiki ujian ay tiki kami di kampus ay molo ujian kan ay molo kuliah do sejolo diisi baru tu pudi molo ujian kan sian pudi do baru tu jolo diisi alam biar do halak molo hudu limana di jolo jonok tu panguhumi patadahuan non molo ujian imana say ninna do si molo jonok hatong ujian molo ujian halak songon iba majoro pani tiki di asrama da baruon hola di dok sidung mangan madikor marika do tu kalas alai boy do di ida dongan asing nga au berjolo ro alelos di jolo hudulaku nga marisi sudi HP na dipudi do na ditonga hola neng hudul hiba tu tonga nga adong halak ni ninna HP kosong do bangkui hola neng hudul iba musa itu pudi nga adong halak ni hudul may iba di jolo rupani hape los boy do di tonga-tonga na parpudi ro sien iba hape nong parjolo do di boking inganan nai songoni majisusi mangulu jol may di portibion alayang go inganan nunga di parade di saan molo neng di pamoro halak ini na audo disi anggo Jesus mandok nunga adong halak nion mangulu piau di portibion ale lau dohonon na anggo inganakku nunga di parade di banua gijang
Lapatan na dia pos dorohani dongan nami na parpudi atik parpudi ibana alanga adong inganan na disi. Sebab dia sudah mengatakan pastilah ada tempatku di sana dan aku juga pasti menang. Ala yang gona soporsiai mersiadu dilului terus di dia do hamonangoni. Ala yang gua kena porsea di dok Yesus do haporsiaku ikon adong inganakku di pada di ibana di bandua kijang. Ido hamu hamanami dot inanami didok do disi monang do hape hita nakpe mangulu do pe di portibion terjamin kehidupanmu di dalam Kristus sehingga tidak perlu lagi dipertanyakan kemana aku nanti kalau aku setelah meninggal, kemana aku nanti kalau hidupku sudah berakhir di dunia. Marsurak mak, jangan ragu lagi untuk bernyanyi di dunia ini, jangan ragu lagi untuk bernyanyi di dalam persekutuan kita sekalipun kita belum di surga. Ingat, ibadah di dunia adalah bayang-bayang ibadah di surga. Kalau engkau bernyanyi di dunia ini, kelak di surga pun engkau akan menyanyi. Kalau engkau berdoa di dunia ini, kelak pun di surga engkau akan berdoa. Bila engkau bersuka cita di dunia ini di dalam imanmu bersama Kristus, kelak pun engkau akan bersuka cita di sorga. Apa yang membedakan? Kalau di sorga misalnya tidak ada lagi ikatan-ikatan yang diikat dengan pernikahan, tidak ada lagi persoalan makan dan minum di sana, tidak ada lagi persoalan nion marga nion undenggat do suku nion undenggat do bangsa nion alasada do persekutuan manang parpunguan di Banua Gijang parpunguan rap dohot Kristus. Tidak ada pembeda-bedaan. Atong songo dia mamusai didok hamu amanami dohot inanami. Semua yang ada di dalam persekutuan itu adalah orang-orang yang dimenangkan. Isidonina na manaluhoni didok do di sini na manaluhoni imma Kristus na. Alasian Pesalmen 2 ayat 2 do dikutip hatai. Lapatan na Kristus na naminiahan, orang yang diurapi. Jala ingok ma dang adong disi didok ise doboy na manaluhon huaso ni nagay manang si bulisi dang adong disi di surat jolma. Tukso adong didok disi. Ala dileho pe gogo tu jolma alay terbatas do kemampuan. Nakpe dilehon bisuk tu jolma do hapistara tu jolma terbatas do saluhnay. Jala ingot mergogo do si bolis. Dia bisa juga mengimbangi kekuatan-kekuatan yang ada pada diri orang. Holasada donin naboy na manaluhoni. Holan Kristus nai, hola Jesus do boy nin na manaluhoni. Dang adong nang gosada jolma boy manaluhoni. Sebab bila orang mengklaim dirinya mampu mengalahkan itu semua, dia pasti jatuh ke dalam kesombongan. Dia pasti tidak butuh lagi Allah. Ngapain aku harus butuh Allah? Aku mampu kok. Ngapain aku harus butuh lagi pertolongan Allah? Aku bisa kok. Alay di patarida hodo. Hola Jesus do din na boy na manaluhon. Atong mo hola Jesus, atong hola ni mana na madaboy mangulu. Dang mangulu bihamion. Dak songoni. Alay songo dia mamusay ninna. Didok do disi. Bohado cara ni biru-birui manaluhon akahagugo ni. Bohado cara ni biru-birui gabe monang ibana. Durus ninna mudarna ima gabe pardengganan ninna. Atong songo dia ma ibana manaluhon. Atong songo dia ma mudarnai inum mudarnai. Ay sa di hari di inup pamu ay ni portibion mauwas mahamu. Ro mamuse di inup pamu mauwas mamuse. Sa lilintayinum ay ni nanarong di portibion gali mapamatang murama mahiu marsahi ma ujung na mate ma. Alay sa di hari di inup pamu mudari dang aguan ho sa hamu. Dang gali behamu. Daktar tabab behamu. Monang nama. Ido na didok na. Ido na pinatupan ni huria marhite perbadanan na badia. Asa na law dohonon na ise na porsyay ro manginum
mudar ni Kristusi doho mangaton dagingna namarningo mai di hasisaan ni dosana namarningo mai di hama mate ni Kristus jala marningot ibana di haheon ni Kristus atong molo hupangan roti i lau madok mengulu na mau molo huinum mudari madok mengulu na mau jadi dang ngau na manaluhon sibolis dang au na manaluhon huaso ni Portibion alai mudar ni Kristus na mengulu di bagasanau ido na manaluhon saluhut na akahuaso ni Portibion jadi bukan kita ido paido pardagikon mudar ni Kristusi molonunga di pardagikon nina bohama muse mergugu ma dialo madusai atong namangalo dosa di hamonakom ma ido tano odo hami mangulu di laut los marjea olo alai kat tu sibulis dui ai sibulis do hurahita tu sibulis do hatai alania di debuhon ibana guk maninna tano doho lau wasona ujung nagabea di uhum debata atong sudah malas rohan malani jangan bersuka cita karena persoalan tanah jangan engkau bersuka cita seolah-olah kemenanganmu itu karena persoalan ada isi laut seolah-olah itu milikmu semua aita ding doha dua ni suku-suku muse ise dona manopai debatado manopai dia yang berhak untuk menghancurkan itu atau tidak jika demikian apa sukacita bagi orang yang percaya molo debatarak doho tau holani dolas niroha molo adong debatarak doho tau monang mau imalas nirohaku ima edekku ima pujakku jidak tari hot au doho tano dak tari hot au doho laut boy dolas nirohani halak alani tano doho laut ido boy do dah ido pena kabe di dokter dison siapa orang yang mencintai nyawanya akan kehilangan nyawanya tetapi Kristus katakan dang di parhamaul imana dohot hosana bahkan nyawanya pun dia korbankan dia katakan apa nyawaku bukan lebih berharga daripada kebenaran Allah maka orang-orang yang menang mengutamakan kebenaran Allah bukan persoalan nyawa dia mahataridana ise halak na holongan roha di hosana horan aka Portibion nama dihatai terus aka arta aka jabatan dohot akalan akan asing ujung na mahiu ma susah ma marujung ma los mate ma ido sitio pon lau mengadu pandemikon itulah pegangan untuk menghadapi yang terjadi sekarang sitong do nggak berlalu saluna aka pandemik dot aka sahiton manang viruson dang disoddo pe ibana alai sudah do itamarlas ni roha jangan ido ubain didok ala jujuk do halak madok songoni dilia hoddo tu hita bisuk sitong atong ikut jaga do hita didirita sitong dak salai alai mulak maita muse dia do huroa dasor ni bisuk kemana rupanya tujuan hikmat membelah yang baik dan yang tidak baik manirang nasudinggan dohok nasudinggan ido hataridaan ni bisuk na parjulu atong dia mah rope ka haba-haba rope ka panahit laudonona marbisuk ma sotung alani haba-habaon sotung alani saiton los gabe dohot to madabu ay pistar pejol ma terbatas doninna mergogo pejol ma terbatas akan ada saatnya nanti daging kita nggak mampu mengalahkan dunia ini tetapi roh nggak mampu juga dikalahkan dunia ini karena roh dimiliki Allah dan sudah dikatakan tadi tidak ada yang mampu mengalahkan apa yang dikuasai oleh Allah di sido hataridan ni bisuki jidang holan pasidik ko daging dang holam madokon las rohanami ala boy do habe salpu kopiton las rohanami ay boy do pasidik kami dang itak ni sitong doi alay dang itak ni ay gabe berlaga duan non ibana las ni rohani dohot las ni rohana di bibelon ay ang las ni rohana di bibelon tak songoni di dokon ala de batara dohot tau bohama molololos sitas yan kopiton habe di dok de batama sonarap au dohot tamu dehita nama na dumangol di si alay haci pehuai tergugut tau anggo de bataro dong aku
di pelua ibana do toddiku alani aha alani holong ni rohanai pardu sodo piau ngadi pataridahon holong na idolas ni rohaku ido edekku memuji debata atong dia mah unang pangasahon gugu unang pangasaho pikiran ayang go pikiran maul dolas rohanani pikiran. Ingatlah suatu saat apa yang kita miliki akan menyerang kita kembali. Lihat pikiran dilehot debatado gugu tujol mai dilehot do hapistaran diboto imana merhali-hali diboto ibana makatai diboto himana maretong alai ida ma pikiran do musai mabay jol mai gabe marsahit pikiran do musai mabay jol mai gabe mahiu pikiran do musai mabay jol mai gabe madele los pikiran ni musai mabay jol mai gabe marujung nguluna. Itu sebabnya penting hati sebagai energi penggerak, penting hati sebagai setir untuk melihat kemana arahnya nanti. Jangan sampai pikiran menguasai hati. Itulah sukacita. Jadi sukacitaku bukan soal apa yang terjadi, apa yang terlihat. Sukacitaku karena Allah melepaskan aku dari kematian. Di patu pahaluaun uju pardosa do piau. Ima hatar dan balgani holong. Maksurat mak, jangan takut. Hidupmu terjamin, bukan harus meninggal dulu baru dikatakan dimenangkan, bukan harus meninggal dulu baru dikatakan dia sudah bersukacita. Di dunia pun orang mampu bersukacita. Sebab apa? Aku beribadah kepada Allah di dalam Yesus. Disitulah jaminan yang paling berharga. Di pasu-pasu di bata mahita, tetaplah setia sampai dunia ini berakhir. Amin. Nungga patar holong ni roham Tuhan, nungga huida hami balgani holongmu, marlas ni roha do hami, halana rumikot ti hami, hanguluan nasora suda. Aitu silo tujuan nami, tading dosa lukna nadong di Portibion. Hape tertabat do kami alani dosa nami, mangido haluao kami. Hape uju pardosa do pe kami, nunga di patupa Yesus pardengganan, ngulu nami dohot harajaonmu. Atong dalan nami manginum mudar ni Yesus ini, memperdagikon salhu nai. Gabe parjabar hami dohot panean di hanguluan nasora suda imalas ni rohanami nalau edehonon nami dang mate be hami hape mangulu nama dang dosa be mangarajai hami toddi nama ido hataridaan ni las ni rohanami di bagas antikyon jala ido ujahan nami di bagas joromon dohot diganuk bagas nami mangedehon puji-pujian di bagasan las ni roha alanunga patar gumogo do hape huasom martibakon saluhna nasa na adong huaso na di Portibion atong pargugoy mahami patugu maha porsyon nami ay huino pami pemudar ni Kristus rodo aka hamaolon rodo aka pangelaela ni sibulis lau mangagohon saluhukna toddi namion atong marhite toddi parbadiam say ima gabigogo di hami maparbadiai rohanak pikiran namion asa unang madabu hami tu dosa ujuro aka hamaolon asa unang gabi madabu hami tu bagasad dosa ujuro aka parukilon aka panahit dohot lan aka naasing laho manigay saluhu ng ulo namion idama marpanata maho Tuhan mangida na masaon kudang aka ruas ni huriam pola do gabi mabiar mangida ka Portibion alani wabah pola do soboy na sida mangalului parkarijuan pola do gudang akka ruas ni huriam dohot saluhna na tinopam na marsait gariada marujung ngulu alani hagogoon ni Portibion Tuhan asi maroham
lehon madihami roha namarpos ni roha jala marpakiri mo tuho molo huadupi hami piaka na masaon sotong los gabe odalan nami manadikoko asa hot ma goar nang inganan nami na di Banua Kijangi unang bemorot gariada lam solhot hami tuho lam margugo hami mangadupi salunan marhite bisuk na siyako asa buy hami manaluhon daging namyon buy hami manaluhon biar nirohan namyon ay hodo hapurusan tuhodo hami marhaposan ali Tuhan tangihon matangyang namyon asiroham lehon magugudot hahipason di saluhu ruas ni huriam nagali na mangido pakiri mo tuho asa unang mago haporsyon na Tuhan napos dorohan nami dang tadi konom mo hami mangadupi saludak ka na masaon naporsyado hami moloho na manguru di bagasak kami rap hami manguru dohoto buy dohwalo hami saludak ka na masaon ali Tuhan papatar maholong niro hami di bagasan ngulu nami on saha tutanganmu madaging dohok to dinami mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Maredehita sian buku ede nomor 256 ayat sada dohod ayat 2 huhud papungupilian 2A dohod 2B. Yesus Kristus Hidup Raja Binabangkit ni amanah Manggonggomi sa sude Manggonggomi sa sude Daranak sahajol maon Tui banado Tuhan Pahato boto nabe Pahato boto nabe Kasuru-suru anak Bu Maria habasana Pasana pun rajai Ali di bata nama nami na di Banua Kijang hodo haron nisan kutsi leon nadinggan dohot nasaw libasa na mamitus upasahat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho sa ijalo may gabi wab na utsus di julong pasu-pasu may jala ramoti asa parhasya kami pilihan nun
pati bulhon harajaunmu di tengah-tengah niburian dohot di portilion buhay marohanami maghiti-hiti todim asalam butadahami gudang nisi lehon-lehon mitu kami asalam kirkir kami magdog mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Namin na di banwagidjang say pinarbadi ang agwarmo say ro maharajaunmo say saut malomoneroham di banwa ngaon songon na di banwagidjang lehon matuhami sadaryon hanguluan siapari si sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami una kami togihot tu pangucunan palua mahamis yan pangago. Ayo lumapuna harajao dohotado di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita disodakon Tuhan de batama buhina tuhita jala asi marohana midahita didopakon Tuhan de batama buhina tuhita jala dipasaurhon madamina tutot ditabe. Amin. Horas madihita Tuhan memberkati.